Вайн ма-хаъара, тахана вайн харжамийн де ду, вай тахана беш болу харжам, иза вай кхане дика хиларе сатуьйсуш, вай пачхьалкх, вай къам, вай дин лардеш, вай къоман доьзал ларбеш, доьзалийн бакъо ларъеш, нохчийн къоман гӀиллакх-Ӏадат лардеш. Дала мукъалахь, цхьа а шеко йоцуш, вайн тахана, вай харжам бан безаш, вай хьанна а бан беза, хьанна харжам беза хууш, арадовла ду вай, Дала мукъалахь. И ша дерриге Делан къинхетам бу, вайн ма-хаъара, вай дуьххьарлера паччахь, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжа арабаьхна декъа дӀакхелхинчу вай вежарийн накъостий. Тахана вай махкахь хилларг, лелларг вай массарна а гайна, мел зуламаш хилла, мел бохамаш хилла, Дала юха оцу вочу хьоле бохамашка вай къам ма кхачадойла. Дала тахана санна барт цхьаъ болуш, ийса иман беркат долуш, тӀейогӀу зама ийса беркате яйтойла. Дала вай мехкда Рамзан-Хьаьжи, вай къам иштта бусалба нах Ӏалашдойла. Ахмат, сила, Аллаху акбар. Аллаху акбар.